group hug. I think this is the start of something way past cool. I could get it right, because today I have multiple chances. With just a little foresight, My means will justify my ends. my worries will be over soon. I'll rework my fate, improve my circumstances. If I get it wrong this afternoon, I'll get it right today when tomorrow is this morning again. Θα τυχαίο φω για έχω τώρα πολλαπλές ευκαιρίες. Αν προετοιμαστώ, Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. κάνει πελάτες θα λυθούν. Θα αναδιαρθρωθούν τις μοίρας συγκυρίες. Κάτι πάει στραβά το απόγευμα, το φτιάχνω το πρωί, αύριο η μέρα θα επαναληφθεί. 음악의 그사 난 너 내 모양이 나오세 된다. 手に取るように次の展開わかる。悩みは消えるはず。ついてない運命変えてやる。今日失敗しても取り返せる明日今日やればいい。사람주의서 기회는 언제나 끝없이 많아. 조금만 신중하면 난 결과만 잘 나오면 돼. 내 걱정 사라질 거야. 운명을 돌려 내 인생 바꿀 거야. 오늘 하는 일 잘못되면 바로 잡으면 돼. 내일 아침이면 다시 오늘. Continua. Certo pode dar, porque hoje eu vou ter múltiplas chances. Prever sem exagerar, Objetivos ao alcance. em breve sem preocupações. Eu vou melhorar, mudando as circunstâncias. Nessa fase por demais ações. Eu posso consertar quando amanhã for hoje outra vez. Fatemi perfect. Jeśli kare abdesto le occasi. Și precaută voi fi. Îmi voi justifica eu calea. Eu grijile le voi uita. Soarta îmi refac prin circunstanțe mai bune. Dacă după Viața voi rata. Eu azi voi reuși, chiar când mâine va fi astăzi din nou. Voy a hacerlo bien, porque esta vez ya sé lo que sucede. y previniendo también. Arreglo lo que yo arruiné. Por fin yo los atraparé. Con la suerte así, mi situación mejora. Si te equivocas esta vez, arréglalo y ya, pues mañana es lo mismo que ayer.